Esaki ta kosnan ku si bo ta bai wak e konseho di Raad van Advies pa ku e presupuesto di pais Aruba, bo ta wak ku Raad van Advies mes ta bisa ku e ta preokupá ku tanto departamento nobo ku ta wòrdu lantá. Bo ta wak un CFT ta bisa bo, bo goederen en diensten ta for di kontrol, eksesivo. Anto ora ku bo ta puntra un siudadano, e ora siudadano ta bisa bo wak por ehèmpel den Kaya Grandi, asina un edifisio ku ta wòrdu gehür, pero tur ora e ta será, di baina bo ta wak ku ta un departamento di gobièrnu ta eiden, bo bai bati na e porta, e porta ta na lòk. Esaki ta realidat di kosnan ku ta pasa den e pais aki. Ke men en bes ku bo tin un maneho profeshonal di di bo rekursonan humano, lokual bo tin ta un enfoke total riba friends and family ku konsekuensia pa ku e kalidat di e servisio ku e aparato aki por brinda na e komunidat. Anto, naturalmente siudadano ta bai ta mal kontento ku e servisio di gobièrnu, naturalmente e komersiante ta bai ta mal kontento ku e servisio di gobièrnu, pero ta Hulanda mes ta mal kontento ku e servisio e kapasidat ku e gobièrnu ki por brinda i bo ta les'é tambe den e último uitvoeringsrapportage pa ku e landspakket. E Hulanda ta bisa, anto esaki ta hopi duru pa bo lesa e kosnan aki, pero ta e realidat ki nan na Aruba pa motibo di un maneho di Friends and Family. Hulanda ta bisa, gobièrnu di Hulanda bisa, Aruba wijst regelmatig op de beperkte beschikbaarheid van ambtelijke capaciteit voor de uitvoering van het landspakket. Ke men, Gobièrnu repetidamente ta bisa ku no tin kapasidat pa por kumpli ku lokual nan mes a deal ku Hulanda. Anto e ora Hulanda ta sigui bisa Aruba kent un omvangrijke publieke sector, ta hopi ambtenaar tin, maar beleidsvormende en coördinerende capaciteit is beperkt. Ke men, bo kuerpo no por hasi e trabounan ku e mester hasi. Pakiko? Pasobra no tin e profeshonalisashon, no tin e enfoke riba un maneho di rekurso humano profeshonal, al kaso i depolitisá. Esei ta e bottom line. Anto, p'esei Hulanda ta bisa, Daardoor kunnen weinig mensen worden vrijgemaakt voor de werkzaamheden rond het landspakket. Dit bevestigt het belang van hervorming van de publieke sector. Ke men, e kosnan aki ta kousa ku nos mester di reforma den e sektor públiko. Friends and family ta desgrasiá e pais aki. Esei ta e realidat di polítika na Aruba. Ora ku abo mester di sierto permiso, bo no ta haye. Bo mester konosé un hende na un departamento pa bo yuda bo. Kiko esei ta? Esei ta hiba na korupshon den e pais aki. E mesun polítika, e mesun kultura di friends and family, e mesun kultura di nepotismo ta hiba na korupshon pasobra e siudadano ku mester di un vergunning e no ta haye, ta haya su mes ta ey bo konosé un hende den e departamento ku por yuda mi? Anto di e forma aki e ke fix, e ke solushoná su problema. Pakiko? Pasobra friends and family ta hiba na un maneho defisiente di e aparato gubernamental i e konsekuensia ta no solamente e gastunan ta halto, pero e konsekuensia ta pa e ambtenaar ku ta frustrá pasobra no ta wòrdu invertí den su persona, no ta wòrdu invertí den e bevordering, no ta wòrdu invertí den e profeshonalisashon, no ta wòrdu invertí den un lugá di trabou ku ta saludabel. Anto tur e problemanan aki ta resultá den kiko? Un sindikato ku ta malkontento, sindikato ku ta lanta, ambtenaar ku mester bai korte. Esei a para bira e situashon ki nan na Aruba. Anto e motibo ta simplemente un mal maneho, un enfoke riba fans and family en bes ku tin un enfoke riba profeshonalisá e sektor públiko di Aruba.